Chwng 2007, chwng bono je abo tamo khaikha. Tei BJP baksa bosoro tamo. Thik ase. Hambai media rokno. Oro jotono jonota naisik naidi, o jotono kebo kwrwi. Jotono, oro jotono BJP khainai rok se. Ha? BJP khainai rokno bwle na, nahari ko jaga bwswk. Jonojati vote o kwplai chwngno wngnai. Sudu kwplai chwngno wngnai. Modiji ni naharmung, Modiji kwrwi borok rokni bagwi naharmung. Modiji tongo mane joto kisu tongo. Aboni bagwino kebo kono sana nangya Modiji ni kaham naharmung wansukmung no twi no tini Modiji bagwi borok Modiji ni bai phaio. Ha? Jesuk phano borok satung, jesuk phano borok wngthung, Tipraland satung, Greater Tipraland satung, mo emotional bai kono kam riglak. Greater Tipraland sao, thansa hwnwi sao, bwskango naidi norok. Agi khe tam saka, Greater Tipraland chwng alada rajyo naio, samno twiwi wansa bad. Tabuk saboni bong candidate, Teliamura bachanai sabo. Ang mo proshno khaina muchung jara Tipra Motha khainai rokno nokno proshno khaidi. Agi khai chwng wansa bai tongya sao. Tabuk bongni candidate, Teliamurani candidate Abhijit Sarkar. Anil Sarkarni bwsla se. Anil Sarkarni bwsla se. CPM ni bwsla se. Bodo nini Greater Tipraland nainai. Sudu emotional, emotional phangwi chini borok rokno ukolok tak Modiji bai tongde, hamari nade, hamari yachakde, chini borok onek akoknai. Kwplai wngma pore o area o bwswk jora tei samung khlaijaknai lukurokni bagwi? Onek, onek samung khaijaknai tongo. Ani bukhuk song, oro twini problem tongo, lamani problem tongo. Ani takhuk bukhuk songni bagwi onek, onek wansuknai bwskango borok nijini yakung saka niji bachana bagwi bongni bagwi onek wansuknai. Hambai.